La fête du 10 janvier est célébrée autrement pas ici. L'instant d'une matinée sportive, ces hommes et femmes de l'association Bien-être Club de Cotonou l'ont célébré à leur manière. Restez droit, madame. Madame, mon chapeau. Elle n'est pas jolie. Un gros bras. Tournez, on chante ensemble. On chante ensemble. Allez, tournez. Et on revient là. On touche. Et on revient là. On sent bien dans les côtes. On sent bien dans les côtes. On revient au milieu et on change. La fête est célébrée autrement ici. Nous sommes ici, dans le village Bécon à Grand Popo, où le vaudou Zangbeto est une fois encore vénéré. Du tam-tam, danse folklorique et des chants révèlent à la fois du religieux et du culturel. C'est la fête nationale du vaudou, autrefois initiée depuis les années 1990 par le président Nicéphore Soglo. Cette journée festive pour la promotion des héritages endogènes n'est pas resté inaperçu. Les membres du Bien-être Club ne sont pas restés en marge de cette fête. Couplée avec le sport, la célébration du vaudou est d'une importance pour ces sportifs. Ils promeuvent ainsi la culture béninoise.